tsawra ai nu wa jinghpan, KBC hpung shawa yawng hpe KBC ginjaw kaw na shakram dat ai law. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai nu wa ni yawng a ntsa anga nga u ga. 38 lang na KBC hpung shawa kaw na hkap la shagrin da sai, 2018, 2022 laman na mu-gun ni, dai ni May 18 ya hta anhte bungli galai ap ai lam galaw la lu saga ai. Anhte KBC hta magam dap 16 nga ai hte ra ahkyak hku na hpaw da nga ai komiti masum, ra bungli ni hpe anhte jawm jahkrup ai hte galaw hpang wa saga ai. Anhte a ntsa e, Karai Kasang kaw na n-gun lagaw atsam marai, nyan hpaji machye machyang jaw ya u ga, nu wa ni akyu hpyi karum ya mi, ngu na saw lajin mayu hku re. Dai ni ndai mu-gun ladaw nnan hpang wa hte rau, anhte a mu mada shanglawm gun hpai ra bungli ni, hpyen yen ni hpe tsin dum ai magam bungli kaba rai nga ai. Anhte nu wa ni mung yawng na chye nga hte maren, ndai lapran Htingnai ginwang Lamraw Yang buga hpung hta hpyen yen ni law law du wa nga ai. Myitkyina ginwang hta mung, Jaw Masat buga hpung, Trinity buga hpung hte Tang Hpre hpyen yen dabang ni de hpyen yen ni dingyang naw du jat nga ai re. Nam maling kata hkan chyat rawng nga ai ni mung law law naw rai nga ai. Dai ni KBC karum katau hte bawng ring sasana dap kaw nna, ndai hpyen yen ni hpe karum daw jau bungli hpe atsam htum rai nna, daw jau woi awn nga ai re. KBC shingwang, ginwang ni, buga ni, dinghku marai hkum hku na mung, wa du kawan, karum madi shadaw nga hpe mung mu lu ai. Maigan de nga ai amyu sha ni, chya gumhpraw alu shagun ya ai hte mung, shang lawm nga hpe mu mada lu ai, yawng hpe chyeju dum nga ga ai re. Ndai magam bungli hpe mung anhte matut nna jawm gun jawm hpai sa wa ra nga ga ai. Bai nna, lam lahkawng hku na, dai ni ndai mu-gun ladaw hta, lai wa sai 38 lang na hpung shawa zuphpawng hta, dawdan shagrin da sai magam bungli ni, masing kaba ni, anhte tatut hkrang shapraw galaw sa wa na, dai ni anhte myit tating nga ga ai re. Anhte yawng chye nga hte maren KBCC rum kaba hkrang shapraw galaw sa wa na lam, OKBC maigan ginwang ni tatut hkrang shapraw galaw sa wa na lam ni, anhte lai wa sai 37 lang na hpung shawa zuphpawng dawdan da sai hte maren, Partisan magam bungli ni, ndai zawn re magam bungli ni hpe ndai ladaw hta mung anhte atsam htum rai na matut daw jau galaw gun hpai sa wa na ga ai re. Kaga dap ni, shi de shi masing nga ai magam bungli ni hpe mung, anhte matut na galaw gun hpai sa wa na ga ai re. Dai ni, nu wa hpung masha ni dai ning na anhte KBC a ga baw hte maren, ap nawng daw jau ai hte anhte jawm gun hpai sa wa na matu, myit shajin sa wa ga, kaning re myit gasat hte anhte galaw ra bungli ni law law nga hpe anhte ap nawng daw jau ra ga ta? Nambat langai gaw anhte Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ap nawng daw jau ga. Tara Jahprang 10:12 gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte tsawra let shi a magam gun hpai na, Karai Kasang hpe tsawra let magam gun hpai shaloi, anhte a myit hkyi lit li pu ba ai lam ni prai mat ai hte, grau nna n-gun tating myit nden shaja lu na ga ai. Kasa Petru hpe Madu Yesu gaw, nang ndai ni ngai hpe tsawra ai hta, grau tsawra n ni? Masum lang san ai. Tsawra ai lam shangang shakang na she, shi a sagu hpung hpe bau na, rem na, Madu Yesu Petru hpe hkang na re. Dai ni mung anhte Karai Kasang hpe tsawra let, anhte a shawng lam ap nawng daw jau ra bungli ni hta matut gun hpai sa wa ga. Lam lahkawng hta Karai Kasang hpe chyeju dum let anhte ap nawng daw jau ga, Shakawn Kungdawn 116, 12 hta, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Anhte gade mi yak hkak hkrum, jam jau hkrum rai timung, anhte hkam la lu ai chyeju ni maga mi de law htam nga ai. Ndai hpe anhte myit dum, hti yu, chyeju dum let, chyeju shakawn let, matut na ap nawng daw jau ga. Lam masum hku na gaw anhte kabu gara let daw jau ga. Shakawn Kungdawn 102 hta Yehowa hpe kabu gara hte daw jau nga mu. Pu ba ai lam law wa shaloi anhte put ngun ai lam, shada mara tam, manghkang tam ai lam ni byin pru wa chye ai. Hpilipi laika hta ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw na lam, kasa Pawlu anhte hpe shadum da nga ai. Dai majaw, kabu gara hte anhte a magam bungli shawng lam hta matut na ap nawng daw jau ga. Bai nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte mung anhte daw jau ga. Tara Jahprang 10:21 hta, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga nga u, shi a magam gun hpai u, dai hku na anhte hpe hkang da re, atang ahpa re hku, n jaw n gang re hku, tinggyeng akyu tam ai hku n re sha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, kangka sadi dung ai hte, jahtum du hkra anhte daw jau na matu, nu wa hpung masha anhte yawng dai hku na jawm n-gun la ga, jahtum du hkra sadi dung ai hte, ap nawng daw jau ai ni tai ga, ngu na n-gun jaw let, nu wa hpung masha ni yawng hpe ndai mungga hte shatsam dat ai re law, chyeju kaba sai.